Makassar, Makassar. Gaspol. GoPro, GoPro. Apa itu? Oke, oke, lanjut.